Түспэтийбит эр киһи сааһырбыт ийэтин мөссүөнүн сүрэҕин бүччүм муннугар илдьэ сылдьан, иһирэхтик ахтарыныы, хайдах эрэ хас биирдии этиитинэн, харысхал тылларынан иилии кууһар курдук, төрөөбүт дойдутун, дьонун туһунан ураты уйаҕас кэпсээннээх аргыстаах биһиги Чурапчы улууһун Ытык Бахсы нэһилиэгэр тиийэбит. Аргыспыт 2012 сыллаахха талыллан, дьонун-сэргэтин түмэн, билигин иккис болдьоҕор эрэллээхтик кыайан, нэһилиэк сайдыытыгар араас хайысхалаах үгүс үлэни ыыта сылдьар Бахсы нэһилиэгин аҕа баһылыга Иннокентий Федорович Барашков буолан биэрдэ. Суолбут устата кини кэпсээнин истэн айаннаан, 1633 сылтан үөскээбит Ытык Бахсы үйэлээх устуоруйатын, 1911 сыллаахха тутуллубут таҥара дьиэлээх томторун, олохтоохторун билсэ да иликпититтэн ытыктаан, сөбүлээн, бигэ тирэхтээх дьиэ кэргэни уста тиийбит дьон хайыы-үйэ уруккаттан билсэр дьоммут курдук эйэҕэс эйгэ үөскээбитин бэлиэтээбиппит. Биһиги бүгүн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията уонна үөрэх сайдыытыгар идэни үрдэтэр институт кыттыһан толкуйдаан Институт Саха сирин дьиэ кэргэттэрин кытта үлэҕэ алта бырайыактааҕыттан биирдэстэрин Сиэрдээх уонна ситиһиилээх дьиэ кэргэн диэн бырайыагы эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Бу бырайыак соруга ыччаттарын үлэҕэ-хамнаска иитэр уонна дьиэ кэргэн бизнеһин салҕаан, кэҥэтэн, сайыннарар оҕолоох дьиэ кэргэн үтүө холобурун билиһиннэрии, тарҕатыы буолар. Бүгүн биһиги бэйэтин күүһүгэр эрэнэн, тыа хаһаайыстыбаны сайыннара, тигинэччи үлэлээн-хамсаан олорор Иван Иванович уонна Анастасия Ивановна Шеломовтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Дьиэ кэргэн далбар хотуна уурбут-туппут курдук тутуулаах балаҕаныгар собо ыһаарылаан көрүстэ. Кини ийэтиттэн үлэ-тыыл бэтэрээнэ Анастасия Семеновна Окоемоваттан бэриһиннэрбит мындыр билиититтэн, балаҕан тутуутуттан саҕалаан дьиэ кэргэнин туһунан оҕо иитиитигэр тиийэ кэпсээниттэн билсиһиибитин саҕалаатыбыт. Бу балаҕан кэргэним бэйэтэ бу тутааччы, уус идэлээх бэйэтэ. Ол иһин бу балаҕаны биһи бастаан ийэбин кытта бииргэ олорбуппут. Ону ийэм буоллаҕына наһаа балаҕаҥҥа били баҕарбыта кырдьар сааһыгар. Ол иһин былаана баһаалыста миэхэ балаҕанна тут диэн көрдөстөҕө дии күтүөтүгэр этэр был. Ону биһи хайаатыбыт ыламмыт үс балаҕаны көрдүбүт. Үс өтөххө бараммыт кэрийэн көрөммүт. Ону оччолорго даҕаны балаҕан тутуута арааһынай эбит. Туох хорох олох түгэҕэр дылы үчүгэй баата аккуратно тутуллубут, хорох былаана туох оҕус. Тон араас былар киһи тутуута дии. Ону үһүөннэрин көрөн бараммыт, то кэргэнин барытын бэйэтэ көрөр буоллаа дии. Ону тугу да хаспаккын да хайаабаккын даҕаны. Оттон кэлэн баран дьэ ылыста, балаҕаны ылсан бу оҥордубут саас маайга хаҕалаабыта уонна күһүн балаҕан ыйыгар уже үлэҕэ киирбитэ. Ону оннук барытын туох баарын барытын бу маһын ыйын барытын кэрдэн бу көр 10 сыл буолла уонна кини бу билигин бурдук турар. Холобура биһи крышабытын иин толорутуохпут ничего бу. Ол, ол иһин бу холобура туох баайытык оҥоһулуннаа дии. Тон былыргылыы соҕустук оҥоһулуннаа дии. Ол иһин уонна таһаттан тиһиэмэннэ хабаан кэспит, ону кыһын сылаас төчүй бу туох кирпиччэ оһохтоох буоллаа дии. А так инникитин была бу ити оҕолор улаатан бардылар, ол иһин улахан диэбиттэн манна киирэн кыстыахпытын баҕарабыт. Отопление киллэттэрэн бараммыт. Аныгылыы эремиэннэнэн бараммыт. Хаха киһитэ буолан туран бу хабалаҕана киһиэхэ наһаа үчүгэй тугу биэрэр? Энергията булла дии. Уонна билигин холобура бу билиҥҥи үйэҕэ дьэ балаҕан дьэ күөрэйдэ дии. Холобура бу биһи була 2000 сыллаахха туттан киирдэхпит дии. Бу барытын кини илиинэн суоран оҥорбута. Бу барытын илиинэн оҥоһуллубут үлэ турар. Уолаттар кыралар этэ. Онно буоллаҕына ким бырааттаах этибит. Ол бырааппыт көмөлөспүтэ. Уонна тобу маһын иин кэрдиитэ кыра чэпчэки өттүгэр мин бэйэм эмиэ көмөлөһөбүн барытыгар тэбис-тэҥҥэ. Биһи 1990 сыллаахха атырдьах ыйын 10 күнүгэр манна Бахсыга бэйэтигэр хабайбалаабыппыт. Уонна то кэргэминээн иккиэн төрүт бахсыларбыт. Уонна тын ыал буолаат да харазы эмиэ сүөһэ сииттэн бу мин ийэм биһигини кытта бииргэ олорбута. Ол иһин холобура оҕолорбутун көрөн биһи үлэлиибитэ кини кыах биэрдээ дии биһиэхэ. Уонна Ол мин наар туохха үлэлээбитим. Образованиеҕа үлэлээбитим. Бэйэм бухгалтер идэлээхпин. Уонна тоҕо бухгалтер идэлээх да буолларбын туох ону ол иннинэ өссө медик идэлээхпин. Новосибирскай куоракка ол медик идэтин баһылаабытым. Баран үөрэнэн бараммын. Онтон манна кэлэн ол үлэлээн үлэлээн иһэммин оҕобор туохха баран хаалбытым, декреккэ баран хааллаҕым. Оҕолоно барбытым. Онтон оҕо иитиитигэр эмиэ иһин биир бары икки өттүттэн сүбэлэһэн холобура хайыһатыыбыт. Иитэ сатыыбыт уоннаттан холобура кыра эрдэхтэриттэн быһа биһигини батыһа сылдьан наар кинилэр үлэҕэ эрилиннэхтэрэ дии. Сүөһү иитиитигэр ыарахаттан оҕо холобура сарсыардатын даҕаны буоллун бу хараҕынан көрбүтүн да иһин эйин кытта тэҥҥэ сырыттаҕына кини элбэҕи билэр уонна көрөр буоллаа диһэ. Онтон ыараханы чэпчэкитин кини онно эмиэ билэр. Онтон сарсыарда эрдэ турар бу ыараханын билэр буоллаҕына кини бу төрөппүт сылайарын эмиэ билэр буоллаа дии. Уонна ол үлэлээбиттэр наар үлэлээһиннэрэ буолбатах. Ону холобура кинилэр үлэлииллэригэр кинилэргэ биһи холобура хамнас төлүүбүт. Поощряйдыыбыт. Уонна сынньатабыт, холобура лааҕырдарга да сылдьаллар, туох үлэни кытта сынньалаҥы иһин биир дьүөрэлиэххэ наада буоллаҕа, хата наар үлэнэн сылдьыбат буоллаҕын. Ол иһин кэмигэр холобура паапалары үлэлэтэр уонна кэмигэр оҕону сөбүгэр үлэлэтэр уонна сөбүгэр сынньатар, сөтүөлэтэ ыытар, онтон кэлэн эмиэ иһин биир уонна маннык бириэмэҕэ наһаа туохтар үөрэннилэр. Холобура сарсыарда баччаҕа туран күнү-дьылы били аттараҥҥа, аттарааһыҥҥа холобура сарсыарда күн ортотугар дылы туйахпаттар. Сарсыарда турдулар, туох үлэлээхтэринэн оҥорон киирэн бараллар, эбэтэр уопсай бары бүгүн маннык былааннаахпыт диэн буолар, сарсыарда холобура аҕабыт этэр буолар. Онтон ким туох мнениелээҕинэн, ким туох санаалааҕынан бары үлэҕэ распределяйданан бааммыт отто бары күс бары үлэлиирбит төһүү күүс буоллаа дии. Онуттан аһаамай кэргэним бэйэтэ ол туга диэн ити үлэни күнү-дьылы били хатаан аттарар. Уонна билигин буоллаҕына кини оҕолор бу улаатан бардылар, кыргыттар холобура ыал буолан бараннар бэйэлэрэ били дьиэлэнэн үлэлииллэригэр холобура биллилэр, элбэҕи биллилэр, чэпчэкитик ылыннылар. Билигин буолла уолаттар техниканы эмиэ барытын холобура ыыталлар уонна туох баар бу мас буоллун, тимир буоллун барытыгар тэбис тэҥҥэ быһаарсаллар аҕаларын кытта. Тону уол оҕо тем более блин аҕа буолуохтаах буоллаа дии. Ол иһин кини тугу барытын хатыыра бэйэтигэр үчүгэй буоллаа дии. Чэпчэкитик ылыныа. Холобура тутуу буоллун, һин биэрэр киһи буолла уонна то хаһаайыстыбаҕа эмиэ хаамай булар-талар киһи аҕа киһи буолла уол оҕо. Ол иһин онно бэлэмнээн иитэбит оҕону. Кэпсэтиибитин теплицаҕа салҕаатыбыт. Ыал буолуохпуттан дьарыктанабын. Оҕуруотунан уонна бастаан ыал буолан баран били хаас эрдэ олордоору эмиэ кэргэним теплая теплица туппута. Ол онтон хаҕаламмыта. Бастаан оҕусуну олордон онно эрдэ апрельтан олордон майга иһиир этибит. Онтон бу кэнники сылларгаттан бу теплица оҥорон онно бу таһылаайы олордобут. Оҕурсу олордобун, помидор олордобун, кабачок, хөбүөкүлэ, моркуоп уонна лук батун уонна укроп олордобун. Уонна оттон бэйэбит кэнсиэрбэлиибит, бу оҕурсуну тууһуубут. Иһин сүүсчэкэ бааҥканы һылаайы тууһааммыт. Бу дьонум иһиллэр, бары сөбүлээн иһиибит, ол иһин. Уонна кыргыттара эмиэ оннук үөрэппитим, ол иһин кинилэр эмиэ билин бу хаҥа ыаллар була. Хаҥа оҕуруоттанан эмиэ бэйэлэрэ хаҥа тууһаан боруобалаан эрэллэр. Манна эмиэ барытын кэргэним хайыр, хаамай кини төһүү күүс буолар. Буорун бэлэмнээһиҥҥэ, туохха мин рассадатын олордор булаам. Инньэ барытын бары көмөлөөн оҥоробут. Холобура кыра да уол буоллун, ким баарынан бары хаба түһэн, ол кэмҥэ барытын олордон таһааран кээһэбит. Ол иһин үчүгэй баайыттан. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Иван Иванович тэлгэһэтигэр тутууларын барытын бэйэтин илиитинэн туппут. Тыа сиригэр олорор киһи сиэринэн үгүс күүстээх үлэни чэпчэтэр, дөбөҥсүтэр соруктаах, ааҕан көрөн билбитин аныгы олох сиэринэн тупсаҕай быһыылаан-таһаалаан оҥорорго кыһаллар эбит. Чурапчы кэлэ барар дьон маны халаҥҥа оҥорбуттара. Маннык дьиэлэр бааллар этэ. Массыынанан оҥоһуллубут. Ону бастаан интэриэһиргээбитим. Онтон куоракка киирэ тахса сылдьан көрбүтүм маннык Арболитовай блоктар оҥорол станоктар бааллар этэ. Ну, көрөммүн ымсыыран. Инбес проекка кыттыбытым. Онно 500 тыһыынчаны хайаабыппыт. Утарыттан хаччы уулаах көмүскээн ылан туолбутум. Оборудование мешалка. Ол штамповкалыыр блоктар оҥорор туох уонна дровилка Беларусь кэнниэр иилэн маҥан кураанах маһын түһүстараан бөххө сатар ылла сатар мастары ити быраҕыллыбыт ону түһүстаран оттон оҥороор сиэмэн буккуйан баран оҥорбуппут. Та биһи оннук дровилканы кырата үлэлэппиппит бу манна цилиндровкалаахпын. Онтон олох отхода ынырык элбэх манна олох хайа курдук буолбута. Ону туһаҕа таһаараарыбын маннык бу гараж туох оҥордум ото материал атлаһандааҕар сиэмэн эрэ атластаам дии. Онно барыта бэйэбит бу уолаттар хайаабыттар ити гарааһа эмиэ бэйэлэр куталлар этэ мешалка арыттара эттэрэ тугун хайаан миһаан бачча шипаҕа бачча тугу кутаат диэн уже эттин нааны бэйэлэр оннук бара тураллар. Бу растворун оҥорон буккуйан, кумахтаан, сиэмэннээн, эпилкэлээн баран туох мешалка буккуйамаабын хайыып маны икки өттүттэн хаптаһын тутаммаан саайаммаан ол иһигэр кутан биэрэбит. Онтон иккиэн хонук буоламмаан туураҕын, оччоҕуна маннык уже туран эрэ хатар бэйэтэ истиэнэ буолар. Мешалка бу кыра оҕус этэ, ол иһин кыра-кыратык тэттик-тэттиктик наһаа элбэх куттахха кыайбакка алдьатар инни. Кутуутун онтон мешалка түргэнник куттахына төөнөн түргэнник кутаан оччоно түргэнник эрийэр. Буоллаҕа аны биһи ол ыарахан үлэ, ол иһин кыра-кыратык көрөн хайыыбын оҕолорун аа үс көлөлөппө апыллаан. Элбэх киһи эбитэ буоллар олох баха манна хотоннор биирдии да күн киһи хотон биһиэх курдук эбит. Нигинэ. Үчүгдүк кыстаатыбыт ээ. Бэт. Алаас. Олох алаас буолар. Это кырата кырыара хин биир туох бу. Сииктээһин. Хотон хин биир ынахтар туохтара сиигирдэр эбит. Вентиляциятын хатыахха наада буолла үчүгдүк. Ити сиэмэнин хабаабыт. Мас былыргы хотон курдук буолла. Манна холлоҕос. Оннуттан эмиэ манныгынан хайаан бараммыт таһан ити хардан испиппит. Хотон хабаабакка бараммыт эбиккит. Онно наһаа күн дьыл баба барар. Күн аайы хаах мунньуоххун наада, хайыаххын наада, таһыаххын наада. Аны күһүн сүөһүлэр олох кэлэн биэрээччилэр суох. Онно аахтара да күндү буолат. Шеломовтар үлэттэн толлон турбат дьиэ кэргэн. Кинилэр 2018 сыллаахха Российскай Федерация тыа хаһаайыстыбатын министерствота дьоҕус хаһаайыстыба сайдыытыгар туһулаабыт саҥа саҕалааччы фермер граныгар киирсэн, кыайыы көтөллөнөн сайдар суолу тобулбуттара. Билигин кинилэр 55 төбө сүөһүлээхтэр, 20 ыанар ынахтаахтар. 2019 сыллаахха отучча туонна үүт туттаран нэһилиэккэ үһүс миэстэҕэ тахсыбыттара. Кыра эрдэҕиттэн дьонун батыһа сылдьан тыа сирин үлэтигэр барытыгар үөрэммит кыра уол Ваня эдэр хаһаайын бырайыагы өйөөн бу сайын тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэ киирбитэ. Бу апрелька диэн. Аты бу? Бухатыыр диэн эмээччи, грач. Нерейдерге аты ким береби? Уопсай булар. Ким? Эн ат бербит нерейин барды? Ао. Бары хүбэлэһэн биэрэҕит Нерейдерген буккуйаччыгын да? Так, да киэһэ хатаҥҥа сылдьыам. Киһи саатабын. Победа диэн. Победа диэн. 9 мая төрөөбүт. Сыһы да атыырдыр. Атыыр. Биллэн турар, улахан хаһаайыстыба сатабыллаах салайыыны, элбэх сыраны-сылбаны эрэйэр. Иваннаах Анастасия бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, толорсон биэрэн, барытыгар бэйэлэрэ эрэ сүүрбэккэ, оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн дисциплинаҕа үөрэтэн, ханнык да үлэттэн толлон туора турбат, бары иллээхтик саба түһэн бүтэрэ-оһоро охсор күргүөмнээх үлэҕэ көхтөөх дьону иитэн таһаарбыттара харахха быраҕыллар. Бу нэһилиэк бу кэккэ сылларга бээ хас сыллаахтан 2016-тан манна нэһилиэккэ бу бааһынаны сөргүтүү үлэтэ хаҕаламмыта. Иннокентий Федорович бу хас 5-6 бааһына хаһаайыстыбаны кытта сөбөлөһөннөр ол бааһына хаһаайыстыба бары маннык кооперациялаһаммыт онтон хаҕалаан дисковай баранна аллыбыт булуук ыллыбыт уонна туох сеялка. Ити бу кэккэ сылларга олоруламмыт быйыл буоллаҕына бу плющилка диэн ити бу бааһына тугун охсон баран бу куурдан ыган таһаарар хаҥа тэрили ылаары олоробут билигин. Уже хакастаан олоробут. Ол иһин бу холобура биир бааһына хаһаайыстыбаҕа бу элбэх туох кыайан кыаллыбат буоллаа дии. Ол иһин нэһилиэгинэн ол бааһына хаһаайыстыбаны бары кыттыһаммыт инник кооперациялаһаммыт быйыл бу бастакы ыһарбытыгар биэһанча гааҕа ыспыттара атын бааһынайдар ыстахтара диэн онтон биһи бу бааһына хаһаайыстыба тэринэн бараммыт онно кыттыһаммыт бу бастаан бааһынабытын сирин оҥоттордубут онтон бу быйылгытта хаҕалаан дьастыбыт холобура биһи 17-ҕэ хаҥа тэриммиппит 18-ка докумеммытын оҥостоммут Уонна былырыын күһүн маннык булууттаан, диискэлээн, бэлэмнээн бараммыт быйыл хаҥа ыстыбыт бу бааһынабытын. Онтойбутун була биһи ол кооперацияласпыт бааһынайдар бары маннык график оҥоһуннубут. Бастаан кимнээх ыһалларый диэн уочарат буоллаҕа дии. Онньа ол уочараттааммыт биһи ыам ыйын 14 күнүгэр уже бастакынан манна ыспыппыт. Бу улахан бааһынаҕа биһи үс бааһына хаһаайыстыба баарбыт. Барашков Николай Георгиевич уонна Игнат Андреевич Владимиров уонна биһиги. Бу уопсайа отучча гаалаах бэйэтэ. Онтон уопсайа нэһилиэгинэн бу быйыл былырыыҥҥы сыллаахха биһи бу ыһыынан киллэрэммит 91 гааны ыһан олоробут билигин. Ол иһин бааһынаҕа үлэ күүскэ баран эрэр. Уонна оттон ол үлэлииргэ холобура өйөбүл баар буолан, министерство да өттүттэн Чурапчы улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениета уонна улуус дьаһалтата, Чурапчы улууһун дьаһалтата бары бу нэһилиэк дьаһалтатын кытта бары бииргэ үлэлиир буоланнар итинник тэриннэхпит дии. Ньэҥнэн ол ровно ыспыппыт кэнтэ үчүгэй баайы ардахтар кэлбиттэрэ. Бу ыһыыбытын бүтэрбиппит кэнниттэн. Онтон булаана уже бу билигин эрдэ кини ситэн хааллаҕа дии. 60 күнүнэн ситиэхтэ. 1996 сыллаахха бу бааһынаны бу кэргэним ыһан, быраатынаан ыһаннар бу бааһынаттан наһаа хас тонна ээ туох этэй кэбиһиилээх отуллубут этэ. Түөрдөн биир кэбиһиилээх отулбуппут. Ол дьыл наһаа үчүгэйдик үүммүтэ ол бааһына. Инньэ гынан республикаҕа иккис миэстэлээх миэстэлээх буолбуттара. Инньэ гынан саанан бириэмийэлэммитэ кэргэним. Оннук холобура ол табыллан үүммүт дьылыгар оннук өлгөм үүнүүнү биэрбитэ. Инньэ гынан ол бааһына хаһаайыстыбабытыгар оттон сүөһүбүтүгэр абыраннахпыт дии. Оттон уолаттар кыра эрдэхтэриттэн быһа аҕаларын батыһа сылдьаннар техникаҕа, тутууга, маска да буоллун иһин биир барытыгар тэҥҥэ батыһа сылдьаннар, батыһа сылдьаллар. Кып-кыра эрдэхтэриттэн холобура кыра уол үстээх сырыттаҕына окко илдьэ барар этибит. Ону убайа оҕотун палааккаҕа утута-тута, күнүстэри тута-тута оннук сылдьааччыбыт. Уонна олох тиэхиникэҕэ кып-кыра эрдэхтэриттэн наар олорсо сылдьаллар. Аҕаларын батыһан. Уонна буолта ылан эрийиитэ буоллун, гайка буоллун, барытын күлүүс ылан биэрииттэн хаҕалаан барыта хаҕаланнаҕа дии. Уонна ол онтон хаҕалаан билигин туох паарка барытыгар астаҕастар. Тугу барытын хатыыллар. Тракторы буоллаҕына бу арыча били тугу хатаан бастаан үктээбэттэр этэ, хэпилиэнньэтэ кытаанах. Ол иһин эрдэ миэхэ ыыттарар этэ. Онто кэнники кыргыттар улаатаннар кыргыттар ыытар буолбуттар, били кэбиһиигэ. Илиинэн кэбиһэр этибит. Урут оччолорго 32-лии, 33-үү кэбиһиини туруорар этибит сайын устата. Ол иһин былаана хайылыкка олорор этибит. Ол иһин хайылыктан хасыа үүппүтүн аҕалабыт. Онтон дьоммут эрдэ ынаҕын ыатта сразу оттуу баран хаалаллар. Мин кыргыттардыын хобуокка үүппүтүн аҕалабыт. Онтон үүппүтүн аҕалан баран туттаран бараммыт дальше окко ааһабыт. Ону биһиэхэ люкс массыыналаах этибит. Онно бэйэм сылдьабын. Ону кыргыттарбын ылан дьэ окко барабыт. Онтон чисто бара ордук семьянан көһөн тиийэммит үлэлиибит. Киэһэ 4 чааска дылы биһи онно төһүү күүс буолан бугул-бугуллаан барытын оҥоробут буолан. Онтон кэлэммит дьэ биһи ынахтары ыыбыт. Кинилэр дальше бэйэлэрэ үлэлии хаалаллар. Онтон оннук үлэҕэ барытыгар көрө сылдьаннар үөрэннэхтэрэ дии. Билигин буолла бу бэйэлэрэ ыыталлар. Техника, транспорт барытын, массыынаны даҕаны, матаскалы даҕаны. Оттон бу эр киһи буолалларын быһыытынан кинилэргэ бэйэлэригэр наадалаах уонна олохторугар оттон бэйэлэрэ эрэйдэниэхтэрэ буолла дии. Уол оҕо буолла да техникаҕа да сыһыаннаах буолуохтаах, ыал аҕата буолуор буолар аҕа баһылык буолуохтаах була. Ол иһин кини бу олоххо аҕалара бэлэмниир. Арай улахан уол армияҕа барда, үөрэххэ киирэн баран, ону армияттан, армияттан эрийэр миэхэ. Бу туох аҕам миигин наһаа даҕаны сөпкө үөрэппит эбит дии. Эттэ армияҕа сылдьарга мин наһаа чэпчэкитик бу ылынным диэн балаһыанньата. Оттон кини ол бириэмэҕэ үөрэммитэ үчүгэй, түргэн соҕустук туран олорон иһэргэ. Ол иһин кини холобура онно быдан чэпчэкитик ылыннаҕа дии. Онтукатын этэр миэхэ. Онтон ол үлэлииллэриттэн холобура кинилэр наар үлэни үлэлиир эрэ буолбатахтар. Кинилэр бу тэҥҥэ үлэлэспиттэриттэн биһи төһө хаччыны оҥорорбутун, төһө дохуоду оҥорорбутун, төһөнү оҥорорбутун барытын билэллэр. Ол иһин биһи кинилэри онон хамнастыыбыт. Холобура, билигин кинилэри ээ бу хас да сыл бэтэрээтэх занятость нөҥүө эмиэ үлэһитинэн ылабыт. Холобура, хаһаайыстыбаҕа ону эн бэйэн эккирэтиһэҥҥин Оннук киллэрэҥҥин оҕону эмиэ хамнастыыгын. Ону таһынан биһи бу үүт хачытыттан кинилэри иһин биир хамнастыыбыт. Холобура, иһин биир үлэлиир киһи бэйэтигэр хайыахтаах буолаа дии. Туох эрэ дохуоттаах буолуохтаах буолаа, туох эрэ интэриэстээх, оннаар үлэлэнэн эрэ буолбатах буолаа. Олох кыракый эрдэхпиттэн аҕабытын бары сылдьааччыбыт. Итинник бары сылдьан үөрэнэхпит. Оттон кэнники техникаҕа бастаан бугуллаан хайаанаттан кэнники техниканан хайаан иһин устарар Сүөһү ас иитээри оттуллубут. Кыстыкка бэлэмнэнэн буолбут. Ытык Томторго Шеломовтар сайылыктарын дьиэтиттэн көстөн турар таҥара дьиэтэ Бахсы дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын барытын арчылаан-араҥаччылаан турар курдук. Олохтоохтор да, ыалдьыттар да уруккуттан бу ытык томторго кэлбит киһи эрэ барыта ис имин иһиллэнэн, дьикти абылаҥҥа куустарарын, күүстэригэр күүс эбинэн, уйулҕалара уоскуйан баралларын бэлиэтииллэр. Биһиги геройдарбыт киһи кута-сүрэ тохтуур кэрэ айылҕалаах Томтор сайылыгар урукку, билиҥҥи, кэлэр олохторун ситимниир бэртээхэй баҕа санааларын кэпсээтилэр. Томтор диэн сайылык. Биһи манна бу 2000 хас сыллаахтан этэ? Үс сыллаахтан кэлэн. 2003 сыллаахтан быһа хайылыыбыт манна. Бу быйыл бааһына ыламмыт ол иһин кэлбэтибит. Төккүөрө тордуу баҕар кэлиэхпит. 16 ыарыыта бүттэ. Ол хаҕана 2003 сыллаахха 16-лыы ынаҕы ыыр этибит. Онно ол кыргыттарбыт биһиэхэ төһүү күүс буоланнар бары төрдүө буоламмыт түөттүү ынаҕы ыан кэбиһэр этибит. Уонна ол кэнниттэн үүппүтүн ыламмыт дьэ ол масласыахха дьэбит. Онтон үргүлдьү окко ааһабыт. Техниканан онтон киэһээҥҥи ыамҥа биһи кэлэбит түөттэн иһин хоннон. Оччолорго кэбиһэр этибит дии барытын. Илиинэн Барыта илиилэтэ. Ону олох күүстээх үлэҕэ эриллэн улааппыттара кыргыттар. Онтон уолаттар була билин кинилэр кэмнэригэр бу хэкэй техника атлаһаммыт кэм туох били престиж иһин буолан кэм арыы буола. Гынан баран эр киһиэхэ иһин биир үлэ элбэх буолла. Иван Иванович, ол туппут дьиэҥ туһунан кэпсээн. Ханнык? Хас сыллаахха тутуллубута? Ылнараҥҥа Ол ити хас сыллаахха тутуллубута? 2003-кэ. 2003-кэ. Ол иннинэ эргэ дьиэ манна хайлыы хайлыы дьиэ тойбут ардахха тэстэ. Оккос дьиэтэ буолла. Онтон эйги ылыар уол ылбыппыт кыра оҕо эһэхэй. Онно табыллыба курдук этэ. Ол иһин хаҥа дьиэ тутаммыт окко киириэххэ дылы тутан маайтан хаалаан бараммын тутан дьоммун манна көһөрөн Хаҥа дьиэҕэ кэлбиппит көһөн. Оттуу бааттым. Онтон мин ийэм баар этэ биһиэхэ олорон наар кини биһи оҕолорбутун көрөн улаатыннарда. Ол иһин кини бу хайылыгы наһаа сөбүлүүр кини хайылыкка үлэлээтэҕэ дии. Ол иһин Аха, мин булана наар хайылыкка ийэм доярка буолан наар хайылыкка улааппытым. Ол иһин бу хайылыгы кини наһаа сөбүлүүр. Ол иһин оҕолорун кытта эгэрэ дьэ манна үөрэн аҕай кэлээччибит Ото бу икки дьиэ туһунан кэпсиэххэ. Оттон быйыл кыра уолбут ол бэйэтэ доклад аахпыта. Инники былааммытын бары торомнаһабыт ол иһин кини ону толкуйдаан ол бизнес проект көмүскээн ол биһи былааммытын толкуйдаан бизнес проект көмүскээбитэ. Ол иһин биһи бу дьиэлэри былааннааммыт цилиндрованный станогунан бу тутаммыт аҕалан туруорабыт. Биһи инникитин манна бу туристическай база оҥостуохпутун баҕарабыт. Манна дьон сынньалаҥын тэрийээрибит. Уонна бу сүөһүбүтүн аспытын көрөн, биһи ол кэлбит дьону бу бэйэбит натуральнай аспытынан аһатаарыбыт. Уонна баҕарар булахтарына ыахтарын сөп, көрүөхтэрин, истиэхтэрин сөп. Бу биһиги таҥарабыт дьиэтинэн, бу биһи булгунньахтарбытынан күлэйдээн, сынньанан барыахтарын сөп. Оннугу былаанныыбыт. Уонна оттон ол бу биһи туристическай база оҥосторбутугар холобура биһиги бэйэбит эрэ буолбатах бу нэһилиэк олохтоохторо эмиэ дохуоттаһыахтарын сөп. Холобура, ким эрэ уһанан ол ону атыылыан сөп, холобура, сувенир, ким эрэ эмтээх отунан оннук дьоннордоохпут биһи холобура. Ол иһин ол оннук биһи холобура кииннээн биэрээри гынабыт. Ким эрэ балыктаан, балыктатан, онно же беседка оҥороммут, онно же ол хебиэһэй балыгы сиэтэммит дьоҥҥо оннук сынньалаҥ тэрийээри былаанныыбыт. Оннуттан инникитин манна өссө база туттаарыбыт былаанныыбыт. Бу билигин уһаайбабыт докумуонун оҥотторо сылдьабыт, кэҥэтэммит уонна көрүөбүтүттэн хаһаабытыттан хаҕалааммыт бу былааннаахпыт үлэлиир, тутуу тутар. Манна эбии балаҕан оҥоһуллуохтаах сахалыы уонна ураһа. Уонна өссө манна аһатар сирэйин диэбит курдук. Тумарата атыннык оҥоһуллуохтаах ол чуукканан дьааһыннанан оҥоһуллуохтаах хаппымаана көрөргө эмиэ атын гына идея киирбитэ. Маннык туох били бэйэттэн тахсар материалынан оҥоро барытын наар хаччыга атлаһыы буолбат гына. Манна бу хайын аайы бу хайылыкка тахсыы кэмигэр эбэтэр бу хайылыкпытыгар кэлэммит субботниктыыбыт бары. Онно кэлэн манна түмсэн бары шашлыктаан, оонньоон, сынньанаан, көрүлээн барабыт сылын аайы. Уонна дьиэ кэргэнинэн түмсэбит, кэмиттэн кэмигэр наар түмсэбит. Уонна дьэ кимиэхэ туох кыайтарбатаҕын, ким туох былааннааҕын, ким туох ситиһиилээҕин кэпсэтэбит. Уонна сүбэлэһэбит барытын. Кыргыттартан оҕо хаастар барыта манна ааспыт буолан олох кэлэ тураллар. Кэргэттэрин илдьэ, оҕолорун илдьэ. Билин сир аһа буолуо, хайыы. Ону бэйэлэрэ сылдьар ыырдаахтар. Чыаппара диэки билбэттэр да быһыылаах, хайаабаттым манна кыра дьахтар сылдьыбыт сирдэригэр наар кэлэ тураллар. Улуус баһылыгын көҕүлээһининэн бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьону сынньатыы диэн бу кыһыҥҥы уһун түбүктээх үлэ кэнниттэн бу күөххэ тахсыыга сынньатыы диэн дьаһалынан ону үчүгэй баайы туур тэрийбиттэр ону биһи онуо буоламмыт сылдьыбыппыт барыта баһана хаһаайыстыбаҕа үлэлиир үлэһиттэр инньэ гынан бары үчүгэй баайытык түмсэн үөрэн-көтөн ол сынньанан аҕай кэлбиппит онно биһи барыта бу массыынабыт бэлэм массыынаҕа киирэн олорбуппут да ол Благовещенскайга дылы туур барытын сири-дойдуну көрөн Нерюнгрига сылдьан туохха находка сөтүөлээн. Чисто барыта инник бэйэлэрэ программалаахтар этэ, ол программанан биһигини сырытыннарбыттара. Онно ол Благовещенскайга тиийэммит Амурская область тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар приемҥа сылдьыбыппыт. Кинилэри кытта уонна ити хладокомбинат фермерское подворье диэн хаһаайыстыба баар дии туох хладокомбинат. Ол онно сылдьаммыт экскурсиялаан хайдах тугу оҥороллорун көрөн харахпыт аһыллан сырдаан кэлбиппит. Кини былааны йогурт оҥорор, мороженай да оҥорор. Үчүгэй баайы сыахха барыта автоматика. Киэҥ сиргэ ол туох буоллаа комбинациялай. Онон биһи производствобыт бугурдук оҥоһуллан тахсар диэн оттон кинилэргэ чааһынай сүөһү күүдээх аҕыйах эбит тэриллиилээх хаһаайыстыбалаахтар уонна онтон биһи көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй маннык оттонуллубатах ходуһа бөҕө турар биһим сыырбыт ханаабытыгар Амурскай областка. Онтон ону чааһынай сүөһү аҕыйах буолан били үчүгэй баай сиргэ сүөһүнү элбэҕи ииппэттэр эбит диэн санаабыттан. Онтон биһиэхэ буолла манна сир быдьаһыга буолла. Элбэх сирдээхпит эбитэ буоллар, онно тоҕо түүнэр эбитэ буоллар диэн наар биһи оннук толкуйдаах буолбут. Онтон инньэ үчүгэй баайы туохха сылдьан астынан аай кэлбитим. Анастасия Ивановна тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар бу быйылга диэри үлэлээн кэлбит түбүгүн бу курдук үллэстэр. Бу үлэлиир сиргэр кэлэн олоробут дии. Былырыҥҥа диэри ЖСПК үлэлии сылдьыбыт киһи билигин бу тыа хаһаайыстыбата диэн салааҕа үлэлии сылдьаҕын. Эн үлэҕэр туох киирэрий? Мин үлэбэр бу нэһилиэккэ биһиэттэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэк буолахпыт дии. Ол иһин нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах үлэ барыта миэхэ киирэр. Ол курдук холобур бу ЖСПК-ны кытта бииргэ үлэлиибит уонна маннааҕы олохтоох маслосыаҕы кытта бииргэ үлэлиибит уонна ветеринарияны кытта ити барыта холбоһон уонна тобу нэһилиэк дьаһалтата буолан бары бииргэ үлэлиибит. Уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар то хаамай тугу баһана хаһаайыстыбалар буолаллар элбэх тугу үлэни ыытар. Ол иһин кинилэри кытта ыкса үлэлэһэбит. Билигин холобура нэһилиэк үрдүнэн 13 баһана хаһаайыстыбалаахпыт. Уонна нэһилиэккэ билигин бу 1044 ынах сүөһүлээхпит. Онтон 335 ынах уонна 424 сылгылаахпыт. Онтон 320 биэ. Инник тугунан үлэлиибит уонна бу ЖСПК-ны дьаһайдьыбытым былырыын уонна сылгы кооперативын эмиэ дьаһайдьыбытым тэҥҥэ. Аны билигин боттон эһиил 1920 тобу 2021 сылга хаҥа тыа хаһаайыстыбатын программата ылыллан уларыйыылар киирээри тураллар. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан бу хаҥа сылга нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү үлэтин ыыта сылдьабыт. Ол курдук оттон улуус дьаһалтата тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан уонна бу олохтоох дьаһалта буоламмыт нэһилиэнньэни кытта өйдөтөн мунньахта мунньахтаатыбыт. Өссө даҕаны билигин халкы үлэлиэхпит мантаһаас. Уонна оттон дьоммут, нэһилиэкпит дьоно дохуоттаах буолалларын туһугар үлэлиэхтээхпит. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоннор орто хаастара төһөнүй эдэр ыччат дьарыктанар дуо? Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар бу киһи сааһа биһиэхэ нэһилиэккэ билигин ортотунан биоһон диэххэ сөп. Онтон билигин урут хопхуос саҕана үлэлээбит дьон билигин дьоммут сааһырдылар. Ол иһин бу эдэр киһи күүскэ дьарыктаныыта диэн ото биһиэхэ наһаа күүскэ буолбатах эрээри билигин дьон өйдөөн эрэр. Уонна оттон төрөппүттэрэ иһин сааһыран истэхтэрэ дии, ол иһин оҕолор холобура дьэ өйдөөн эрэллэр. Билигин эдэрдэр бааһынай хаһаайыстыба буолан ити араас программаларга кыттаары баҕараллар. Ол эмиэ үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Уонна оттон сүөһүнү көрөн бэйэ бу аһын сиэн дохуоттаах буолуу оттон үрдээх үчүгэй буоллаа дии. Ону үлэлиэххэ эрэ наада. Уонна оттон бу граҥҥа анньыһыахха да сөп, оттон граҥҥа да киирсибэккээн бэйэн сүөһү ас ииттэн, бэйэн айаххын ииттинэн эбии дохуоттанан олороргор үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Биһи дьаһалтабыт иһинэн бу нэһилиэкпит иһинэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программатын ылыллыбыта. 2024 сылга дылы диэн. Ол программа чэрчитинэн манна күүстээхтик дьаһалта үлэлэһэн проект оҥорон улууска киирэн көмүскээн биһи маннык хотоннонуо этибит диэн ол проегы көмүскээн биһиэхэ улуус балтараа мөлүйүөнү биэрбитэ. Онтон олохтоох дьаһалта 100 тыһыынчаны. Инньэ гынан мөлүйүөн алта сүүскэ бу хаҥа 100 төбөҕө диэн ананан хотон тутуллубута. Уонна ол хотону буллааныттан биһи бэйэбит бааһынай хаһаайыстыбабыт эдэр фермербит туппута. Кини бэйэтэ бу эмиэ сүөһүнэн дьарыктанар. Аҕыс уонтан 85 сүөһүлээх уонна откорманан дьарыктанар. Ол аата кини эт өттүнэн буолла дии. Инньэ гынан ити балаҕан ый алтынньыга киирбиппит. Алтынньыга ол хаҥа хотомтуор киирбиппит. Инньэ гынан бу хотоҥҥо киириигэ 17 хаһаайыстыба сүөһүтүн биэрдэ. Ол били сааһырбыт биһи сүөһү көрөн саастаах дьоммут холобура сүөһүлэрин биэрэн итиннэ кыстатаан уонна бу дэриэбинэбитигэр быйыл үөһэ дэриэбинэҕэ 26 ыал центральное отопление холбонно. Ол иһин бу кинилэр үлэлиир условиялара олорор условиялара тубустаҕа дии. Ол иһин кинилэр сүрдээх сүрдү билин сүөһүлэрин кооперативка биэрэн баран отоплениелаах дьиэҕэ сынньалаҥнык олороллор. Ол иһин онон сүрдээҕин махтаналлар. Ол аата кинилэр отон махталлара бу туох нэһилиэк уонна улуус бииргэ үлэлэһэннэр бу тыа киһитин олоҕо тутуруктаах буоларыгар диэн буолаа дии условиятын тупсаран ону ото бу тыа хаһаайыстыбатын программата тыа иһигэр то быйыл быйылгы программа тыа иһигэр наһаа көмөлөөх дии санаатым. Ол курдук холобура ити ипотека да буоллун уонна били потребительскай да өттүнэн холобура кинилэргэ эмиэ көмөлөөх холобура благоустройство киллэриэхтэрин сөп диэн. Онон оттон үрдэ үчүгэй программалар киирэ туралларыттан үөрэбит. Үлэлиибит, хамсыыбыт. Тыа хаһаайыстыбатын управлениетын кытта бу үрдэ үчүгэй ыкса сибээстэһэн үлэлиибит. Оннуттан улууспут биһи тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуус буоларбыт быһыытынан биһиэхэ тыа хаһаайыстыбата үрдэ күүскэ хайдар. Ол курдук холобура ити СХПК Чурапча улахан кооперативпыт иһинэн бары үлэлии олоробут нэһилиэктэр, 17 нэһилиэк. Инньэ гынан бу холобура биһи хас биирдии киһи бу үүт хачыта туттарыыта, үүт тэн киирэр дохуоппут барыта бу СХПК через буолар биһи. Холобура ол иһин онно отон махтанабыт биһи итинник бэйэбит үүппүт аспыт дьоммутугар дохуот буолан кэлэригэр бу үлэлэһэр дьоҥҥо махтанабыт. ЖСПК Бахсы 2009 сыллаахтан үлэлиир. Быйыл буллаҕына 2019 былырыын була 2019 сыл алтынньыйыгар саҥа 100 миэсэлээх хотон үлэҕэ киирбитэ. Онно буллаҕына чааһынай ыаллар сүөһүлэрин туттарбыттара көрдөрүүгэ. Уонна үүт туттарааччылар үүт туттарааччылары кытта үлэлэһэбит. Кинилэргэ кинилэр үүттэрин ааҕан суоттаан ыытабыт СПК-ҕа, Чурапчаҕа оннуттан. Анастасия Ивановна кытта үлэлиир үчүгэй. Кини үлэлээбитэ тыа хаһаайыстыбатын сфератыгар үлэлээбитэ ырааттаҕа дии. Опыттаах, постоянно сүбэлиир, амалыыр, ыйан-кэрдэн биэрэр. Уонна осанан бэйэтэ үчүгэй баай специалист, киэҥ билиилээх, көрүүлээх, постоянно сүбэ-ама буолар. Бу бырайыак туһунан үөрэх сайдыытыгар идэни үрдэтэр институт директора Ньургун Михайлович Павлов санаатын үллэстэр. Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕириини сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт бу кэлиҥҥи сылларга араас хабааннаах чинчийии үлэтин ыытар. Ол чинчийиибит үлэтэ сыала-соруга диэн бу үөрэх ситимэ Сахабыт сирин экономикатын сайдарыгар тус бэйэтэ кылаата туохханый диэн буолар. Ол онно алта бырайыак үлэлиир, ол, ол бырайыакпыт биирэ буоллаҕына туох диэн сиэрдээх уонна ситиһиилээх дьиэ кэргэн диэн буолар. Бу бырайыагы Саха иһитиннэрэр компания уонна Саха сирэ хаһыат. бииргэ бииргэ үлэлээн бу проегы ыытабыт. Манна тон тыа сирин төрүт сүрүн соруга сыала диэн тыа сирин төрүт дьарыгынан ситиһиилээхтик үлэлиир дьиэ кэргэни киэҥ араҥаҕа таһаарааһын диэн сөп. Ол курдук бу бырайыакпытыгар бу ити алта этиллибит бырайыакка манна элбэх ыаллар хабыллан үлэлии сылдьаллар. Бу бырайыакка дьоннор тыа сиригэр хайдах бэйэлэрин оҕолорун иитэллэрин, хайдах быһыылаах хабааннаах үлэлэри кинилэр ыытылларын, бэйэтин бэйэтэ иитэн хааччыйан олороллорунтан киэҥ араҥаҕа таһааран көрдөрөөһүн буолар. Төрүт дьарыгынан дьарыктанар ыаллар Сахабыт сиригэр үксүү туруохтара дии саныыбыт. Бу дьиэ кэргэн нэһилиэк общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар. Ол курдук бары да остуол тиэнниһигэр бэркэ оонньууллар. Анастасия Ивановна Благовещенскай, Новосибирскай куораттарга дьахталлар спартакиадаларыгар остуол тиэнниһигэр бастакы миэстэҕэ тиксэн турардаах. Улууска ыытыллар тыа сирин дьиэ кэргэнэ күрэх бастакы миэстэлээхтэрэ. Ырыа, волейбол, мас-рестлинг күрэхтэһиилэригэр тиһигин быспакка ситиһиилээхтик кытталлар. Бизнес-школа бу хайылыкпытын оҥоруохпут диэн бизнес-проект көмүскээн кини миэстэлэһэн Сосновый Борга лааҕырга путевканан аарадыламмыта. Иннинэн биһи онтон наһаа үөрэбит. Уонна оттон бэйэтигэр сынньалаҥ оҥоһуннаа дии ол проегынан. Ол ол проекпытын оттон бу һыйа олоххо киллэрээрибит туруулаһабыт уонна онно үлэлиибит. Биһи 2009 сыллаахха бу семьянан улууста улууска ыытыллыбыт сельская семья конкурска кыттаммыт улууска бастаан турабыт. Уонна ол бу былаана заочнай күрэх. Онтон ол кэнниттэн бу онтукайбыт бу материалбыт барыта куоракка баран ол онно бу сельская семья тугун президенттэн благодарственное письмо ылбыппыт уонна ол за участие диэн бу кини сертификата. Уонна бу оскуолаҕа бу оҕолору кытта бу мин бэйэм бу спорду өрө тутабыт биһи дьиэ кэргэнинэн ол иһин бу оҕолор оҕолорбутунаан тэҥҥэ кыттаммыт спортивная семья номинацияны ылбыппыт. Бу теннис остуолун улахан уолум теннис күрэхтэһиитигэр бу уопсайдар уопсай уопсайдарын иһигэр теннис күрэхтэһиитигэр бастакы миэстэни ылан бу остуолу миэхэ биэһин сааспар аҕалан бу бэлэх ууммута. Кини миэхэ улахан бэлэх оҥордо. Мин наһаа үөрдүм. Бу теннис остуола ылыаҕым диэн бэйэм мин баҕа санаалаах этим. Ол баҕа санаабын оҕом толордо. Таптал саҥа күҥҥэ талба Кини киэһэ эмиэ кэрэ Оҕо сааска ордук күндү Кырдьар кэмҥэ дьикти кэрэ Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕо көтөн айара дьол Тахсар сарыал сырдыгар дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕолор үлэ, үөрэх суолун тутуспут сэргэх дьон. Дьоммор билигин хотон көрөллөрүгэр көмөлөһөбүн, ынах ыһабын, оттон от бэлэмнээһин оннуга манныга элбэх. Үөрэх өттүгэр билигин юридическай заочно үрдэтинэ сылдьабын, орто үөрэҕин бүтэрбитим. Хасса да хаска тураҕын? Тан хаам эрдэлээбитэ бэс аҥаар мин курдуктан уже тураҕын. Сахан үлэлэһэн хайааммын үөрэнэ барабын. Такалааммын күнүскэ эмиэ көмөлөһөөччүм. Та блин убайым баар буолан мээнэ таххабаппын. Онно таҕыстаххына тугу көмөлөһөҕүн ийэн, тугу үлэлиигиний? Туох үлэ эйиэхэ тиксэрий? Тоҕо тугабын таһырдьыттан хаста да таҕыстахпына аах кырдьан таһаарабын. Оннуттан наадаллан ахтайахпын сөп. Таһайын камераны аҕыйаһабын. Ол силэтиэрэттэн биһини туох механизированный рулон онно солнцедар мунньар. Аны мин мунньааччым. Мин трактора тракторынан мунньабын. Тонна тупаабын орулуннуур илибойум. Тобойбунан астаһа дьам хайыыбыт мунньабыт. Биһи ийэлээх аҕабыт кыра эрдэхпититтэн бэйэлэрин холобурдарынан биһиэхэ куруук холобур буолаллар. Кинилэр олох наар үлэҕэ үөрэтэллэр. Кыра эрдэхпититтэн үлэҕэ үлэни үөрэтэн Оннуттан хамай биһиэхэ холобур дьоннор буолар буолахтара дии. Миэхэ оттон мин ийэлээх аҕам хайдах ииппиттэрэ даҕаны мин холобура билигин оҕолорбун эмиэ оннук иитэбин. Тоҕо диэтэр киһи оннук хайт буолар эбит сөп. Биһини кинилэр наар үлэнэн, наар чаһынан, наар режиминэн тохтон даҕаны толлон турбакка барытын оҥорорго кыайарга даже тыраахтар ытарга транспорт барытын үөрэппиттэрэ. Ол иһин биһиги билигин баҕардахпытына биһи кэргэттэрбит көмөтө суох сир астыы даҕаны хайыы даҕаны мотоциклынан, массыынанан, тыраахтарынан барытынан да барыахпытын сөп. Олору вообще туохтан даҕаны сатаан иҥнэн турбат гына үөрэппиттэрэ. Барыта үлэ, онно режим буолан биһи эмиэ билигин холобура оннук олоробут. Киһи бириэмэни аттарына үөрэнэр эбит. Быка эрдэххиттэн. Ол иһин хаамай биһиэхэ билигин холобур буолар дьоммут, күүс-көмө буолар дьоммут, дьон төрөппүттэрбит былаа биһиэхэҕэ. Онно маннык биһиги эрдэхпиттэн баһа миэннэргэ элбэх сүөһүлээхтэр, билигин холобура баччааҥҥа дыланнарга элбэх сүөһүлээхтэр. Биһи эмиэ маннык сайынын иҥ тахсан оттоһобут, сүөһү көрсөбүт, муустарыгар, мастарыгар биһи кэргэттэрбит эмиэ кэлэн көмөлөһөллөр. Ити хотон, бу холобура гаражтарыгар барытыгар инник бэйэ-бэйэбитин иһин биир өйөһөн олоробут билиҥҥээҥҥэ дылы. Тус бэйэбэр хайда эрэ чугас баҕайы диэммин санааммын, бу аҕабын даҕаны батаммын буолуо. Аҕам эмиэ мас ууһа буолар. Аҕам ийэтэ мин эбэм Кристиана эмиэ маннык маска сыһыаннаах бэйэтэ олоппостору, туохтары оҥороро эбитэ үһү диэммин истэбин. Кинилэр туохтара хаалбыта бэриллибитэ буолуо дии саныыбын уонна оттон бэйэбэр дууһабар чугас курдук. Дьарыктанарбын оттон наһаа сөбүлүүбүн. Олох хас биирдии хакааспын барытын ис сүрэхпиттэн оҥоробун. Уонна бу маны хаҕалыырбар миигин аҕам маастар-кылааска ыыппыта поддержкалаан. Онтон ылата бу барыта хаҕаланна. Онно кини мин кини маастар-кылааска ыытан бу уһуолбун маннык дальше сайыннарыам диэммин туохтаахпын. Кини аһан биэрдэҕэ дии мин суолбун манныкка хайыыр диэн холобура дьарык сөбүлээн дьарыгырарбын. Бэһистэн сэттис кылааска дылы эмиэ спорт школаҕа үөрэммитим. Онтон манна кэлбитим. Чаҕааҥҥа дьарыктаммытым. Онтон манна кэлэммин ийэм миигин теннискэ дьарыктаабыта манна оскуолаҕа оҕолору хайыыр кружок биэрэр этэ. Онно ону үрдүнэн волейбол, баскетбол. Там маннык деревняҕа любой оскуола оҕото универсал буолааммыт да туох туохха барытыгар дьиэ курдук оннук барытыгар дьарытым оскуолаттан. Билигин даҕаны Чаппараҕа кийиит буолан олороммун холобура эмиэ волейболга, теннискэ эмиэ иһин биир барабын күрэхтэһиилэргэ дьаҕан улуусунай спартакиадаҕа. Һин бииртэн ийэн туйаҕын хатарааччыта диэн биир баар буолар. Ийэлээх аҕабытыгар ото саамай күндү дьоммутугар баҕа санаабыт диэн кинилэр бурдук куруут куруук бурдук этэҥҥэ доруобай сылдьалларыгар баҕарабыт. Биһиэхэ барыбытыгар олох туох баардарынан барытынан бу ийэбит спорт өттүнэн буоллун, аҕабыт инник уус өттүнэн да буоллун барытын көрө сылдьаммыт барытыттан холобур ыламмыт бу биһиги бэйэбит оҕолорбут эмиэ итигирдик же кинилэр курдук бэйэбит курдук буолан улаатыахтара диэн эрэнэбит уонна көрө сылдьан инник. биһиэхэ куруук сүбэ-ама буолалларыгар олох махталбыт муҥура суох. Уонна куруук бу курдук оттон этэҥҥэ эрэ доруобайдык уһун дьоллоох олоҕу биһи куруук баар буолуохпут, көмөлөһөбүт. Хандара бу эбээлээх эһээҕэр эн төһө элбэхтик кырдьаҕын? Элбэхтэ сайын наар кэлээччибит. Манна оонньооччубут, көмөлөһөөччүбүт, бара өтөлүү барааччыбыт. Сайын онно-манна хотоҥҥо игин тахсыһааччыбыт бары. Хотоҥҥо тугунаҕыный? Хотоҥҥо ньирэйдэри игин көрөбүт, онно көмөлөһөбүт игин. Көмөлөһөрбүтүн эбэлэххэ сөбүлүүбүт уонна сөтүөлүүрбүтүн уонна эбэлэххэ оонньуурбутун уонна эбэлээҕи ахтааччыбыт. Эбээлээхпэр сылдьарбын сөбүлүүбүн. Көмөлөһө кэлээччим, сөтүөлээччибит. Эһээлиим от тиэйэ бааһынаҕа мин оттуу, от тиэйэ. Өссө кыһын хаар күрдьээччибит. Өссө дьиэбэлээҕи күүскэ-күүскэ таптыыбыт, ахтабыт уонна бэлэҕи кытта сылдьарбытын оннук сөбүлүүбүт. Эбэлээхпин ахтааччым, эбэлээххэ көмөлөһөөччүм, хаар күрдьээччибит, муус киллэрээччибит, муус таһааччыбыт. Уонна оттооччубут уонна Оккотуу үлэлээччигиний? Оккотуу гынааччыгыный? Оккода оттоһооччум, от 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 харбыыбыт, от мунньабыт, ынахтарга от биэрэбит. Тараабыт тылсары сүөгэй курдук, сэрэҕи баарын сөрүргэтэр убаҕас сотонуутун курдук, улахан куйааска утаҕы аһарар садьыгыныыгааны сылгы кымыһын курдук, состор куйааска тоҕо хаҥар, иитиллиэ сылдьыбыт иинээх сирэйинэн муйанан биэрэн биэрэр, Саппас садара хоонан күтүр харааны күлүмнэтэн ардатар, быстарайдар күҥҥэ быыһал абырал буолар, арсытар күҥҥэ аралта буолар. Дэриэбинэ дьылҕата норуот бүттүүнүн дьылҕата диэн санаанан салайтаран, учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институт преподавателэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Гаврил Иннокентьевич Адамов толкуйдаан оҥорон иилиир-саҕалыыр бырайыага аныгы ырыынак кэмин саҥа бэрэстэбиитэллэрин иитэн таһаарыыны тосхоллуур. Ити курдук, сүрэхтэрин сүбэтин холбоон, биир суолу тутан хайыы-үйэ быйыл 30 сыла буолбут Шеломовтар туруу үлэһит дьиэ кэргэттэригэр ис сүрэхтэн бэрт иһирэхтик бэйэлэрин олохторун аанын сэгэтэн, аһаҕастык сэһэргээбиттэригэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Төрөөбүт төрүт сирдэриттэн харыс да халбарыйбакка, кэскили кэрэһэлии, дойдубут саргытын салайса, Сахабыт сиригэр маннык ил куттаах, үлэ таҥаралаах дьиэ кэргэн элбиэн баҕарабыт. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитин үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэр арчылаан, араҥаччылаан, уйгулаах, ситиһиилээх, дьоллоох олоххо сирдээтиннэр диэн баҕа санаабытынан биэриибитин түмүктүүбүт.